Chine et j'ai constaté avec les équipes qui étaient avec moi des choses impressionnantes. Aujourd'hui, quand on parle d'innovation, on parle de la Chine. Aujourd'hui, quand on parle de qualité, on parle de la Chine. Il y a une chose à l'international. Nous avons une ambition partagée, j'espère, c'est d'être une référence continentale. On ne va pas s'arrêter là en se disant nous sommes premiers au niveau du Maghreb, c'est bien, mais notre capacité, et ça ne sera pas facile parce que certains pays ont été très loin au niveau du continent africain, eh bien nous allons essayer d'être la référence, ou au moins une des références continentales. Pour faire cela, il ne faut pas que ce soit des paroles en l'air ou des promesses non tenues. Donc nous avons démarré par l'inscrire dans l'agenda législatif du gouvernement 2018. C'est déjà fait. Donc nous sommes déjà sur les rails. Nous allons de plein pied aller vers la refonte de notre système. Il faut peut-être aussi recentrer les centres techniques industriels sur la recherche et développement. Vous ne pouvez pas vous améliorer en qualité si votre recherche et développement n'est pas au bon niveau. Nos moyens, alhamdoulilah, se développent, et donc nous importons de plus en plus de produits de l'international, et nous voulons nous assurer que ces produits, tout ce que nous avons cité aujourd'hui, mais tout ce que nous avons en tête depuis quelques années ensemble, est important. La santé et la sécurité de nos citoyens est fondamentale, et elle commence par l'environnement au travail. Nous vivons peut-être plus d'heures au travail en général que chez nous, ou sur le parcours de golf. On est beaucoup plus au Maroc sur les parcours de travail. Et je crois qu'à ce titre-là, il est important que cette sécurité-là soit préservée. En tout cas, merci beaucoup d'être venus si nombreux. On ne s'attendait pas à avoir ce succès-là, sinon on aurait poussé les murs. Des places plus confortables. Je m'en excuse et je voudrais vous dire que nous allons ensemble écrire les pages de la qualité du royaume pour les années à venir. Nous avons de très belles pages à rédiger. Nous allons nous y atteler fortement et je compte sur votre appui. Merci beaucoup. Merci, Monsieur le Ministre. On aimerait être tous contaminés. L'appropriation du concept de qualité et développement d'une culture qualité au Maroc constitue un gage pour capter des investissements étrangers au Maroc, surtout dans les secteurs industriels de pointe, aéronautique, automobile, construction navale, électronique. Cette qualité passe inévitablement par des ressources humaines qualifiées et préparées aussi bien sur le plan technique qu'en matière d'habilité et de comportement. Ceci passe par une approche pédagogique appropriée permettant l'acquisition d'une culture qualité et le développement de gestes et d'aptitudes professionnelles adéquats en termes d'organisation, de respect, de processus et de procédures. La qualité passe aussi par le déploiement de la part de l'entreprise de plus en plus d'efforts et d'investissements afin de préserver au mieux la santé et la sécurité de leurs salariés et de favoriser, comme l'a mentionné M. Habib Alami, des lieux de travail sains et salubre. La consécration des entreprises du trophée de qualité est une consécration d'une norme internationale de travail décent, la sécurité et santé au sein de l'entreprise. La responsabilité sociétale doit toujours figurer comme une dimension intrinsèque du concept de qualité. Pas de qualité sans relation de travail stable, basée sur l'accomplissement des devoirs de Post-Maroc, Monsieur le Secrétaire Général, Mesdames et Messieurs. La Semaine nationale de la qualité et le forum de son lancement auquel nous assistons aujourd'hui sont à leur 20e édition. Donc, bon anniversaire et longue vie. Chaque année, et ce depuis 1900. Donc il s'agit d'un commémoratif à l'occasion de cet événement qu'il convient de souligner à sa juste mesure puisqu'il s'agit du 20e anniversaire de la Semaine nationale de la qualité. Un stylo.
Voilà, donc Monsieur Mounirfed Alami, ministre de l'Industrie, de l'Investissement, du Commerce et de l'Économie numérique. À ses côtés, Monsieur Choumi Benjouloun, directeur général de Poste Maroc, et Monsieur Bouhouli, président de l'Union marocaine pour la qualité. Alors une petite photo pour immortaliser. Voilà. Alors à présent, nous allons procéder à dévoiler le timpost qui a été édité à cette occasion. S'il vous plaît. Voilà, donc je demande le prix national de la qualité attribué à Coficab. Voilà, remis des mains du ministre. Merci. Bravo à Coficab. Ensuite, le prix du jury attribué à l'IR Tanger. Supplémentaire. Merci beaucoup à messieurs les ministres pour votre présence. واللي هي انه المغاربه ما خصهمش يبقاو يخافوا من السلعه الشينيه لانه كاين سلع اللي هي بجوده عاليه وقلتي انك وقفتي على مجموعه من الامور. فقلتش انه المغاربه ما خصهمش يخافوا من السلع الصينيه يعني بشكل او باخر. لا، اللي كنفسر وهو يعني المنتوج ديالنا الا تبان داكشي اللي داروا الصينيين هذه 10 سنوات كان الجوده الصينيه معروفه انها ماشي في المستوى، لكن قل من 10 ديال السنوات دازوا من هذه الجوده اللي ماشي في المستوى الجوده من عاليه الان. فلهذا كنظن اننا حنا في المغرب في المملكه يمكن لنا الجوده ديالنا ترتفع كيف الجوده ديال الصينيين ارتفعت، يعني يمكن نوصلوا لمستوى مهم جدا. البعض من المنتوج ديالنا واحد الفئه منها وصلت لمستوى دولي اللي كتجعل هذا المنتوج مطلوب في الدول عبر العالم. فلهذا حنا متفائلين وكندفعوا باش يمكن الجوده المغربيه توصل لمستوى عالي. Oui. Quelles sont les failles du système actuel? Le système actuel d'accréditation est un système national d'accréditation. Donc on reconnaît nos normes au niveau national, mais il n'est pas reconnu au niveau international parce qu'il a besoin d'être arrimé aux normes internationales. C'est ce que nous allons faire, nous l'avons planifié pour 2018 et nous allons nous y atteler fortement pour y arriver rapidement au début de 2018. Voilà. Donc nous avons besoin que notre système soit reconnu au niveau international, ce qui n'est pas le cas aujourd'hui parce que nous avons opté. Prévu dans la prochaine législation. Inch'Allah. Un prêt a été décerné à la sécurité sociale. On aimerait bien savoir dans quelle mesure la sécurité sociale était prise en compte dans l'octroi des marchés publics. Alors, ce qu'il y a, c'est que dans les marchés publics, les textes le prévoient. Nous voulons simplement nous assurer que ces textes sont appliqués totalement. Donc nous allons suivre les marchés publics et quand il y aura un manquement, nous allons le rappeler de façon à ce que tous les appels d'offres qui sortent au niveau du public intègrent la notion de qualité et de sécurité. Voilà. Merci beaucoup. نشاط مهم وأساسي لأنه كما تعلمون في إطار هذا واحد النشاط اللي هو الأسبوع الوطني ديال الجودة الذي ينعقد منذ هذه الدورة ديال 20 هو واحد النشاط مهم جدا لأنه كما تعلمون اليوم نحن نعيش يعني عالما منفتحا
اقتصادا مفتوحا، تربطنا بعدد من الدول اتفاقيات ديال التبادل الحر التي ادت الى ما يسمى بازاله كل الحواجز الجمركيه. فلا يمكن في مثل هذا العام الا ان نراهن على شيء واحد وهو الجوده، ان تكون يعني منتوجاتنا منافسه على المستوى الوطني، وان تكون لها علامه مميزه تعرف بها في السوق الدوليه. فاليوم رهان الجوده هو رهان اساسي. بطبيعه الحال الجوده لها مواصفات تقنيه، لها معايير تقنيه، ولكن ايضا لها معايير ترتبط بتكوين المستمر، بمناخ العمل، بعلاقه العمل، باستقرار العمل، لانه لكي تكون هناك جوده لابد ان تكون هناك تنافسيه، ولكي تكون هناك تنافسيه لابد ان يكون هناك استقرار في علاقه العمل. وبالتالي فكل هذه العوامل المجتمعه تكون وتسهم في بناء اقتصاد تنافسي وبمنتوجات جوده تستطيع ان تسوق نفسها واكيد داخل الوطن، وتستطيع كذلك ان تسوق نفسها خارج الوطن. وبالتالي فالجوده هي طريق ربح رهان التنميه وربح رهان المنافسه بما يرتبط بذلك من مقدمات وبما يرتبط به بالنتائج كما تمت الاشاره اليها. سيد الوزير، شنو الاضافه اللي كتضيفها الدوره هذه الدورات السابقه؟ هذه دورة تستمر فيما قامت به الدورات السابقة، لأنها تكرم الجودة وتحفز المقاولات على بذل مزيد من الجهد لكي تكون في المقدمة، لأنه ملي كيكون عندك اللابيل ديال الجودة فهذا بطبيعة الحال كينعكس حتى على المنافسة ديالك في السوق، وكينعكس كذلك حتى على الطلب ديال هذه الخدمات. لأن الناس انتم كتعرفوا حنا في المغاربة ملي كنبغيو نمشيو نصوبوا شي حاجة، كنبغيو نمشيو عند شي معلم، كنسول هذاك المعلم كيقول لك هذاك المعلم الله العمر دار الخدمه ديالو مزيانه، بمعنى ان هذوك يعطوك اللابيل ديال الجوده. فبالتالي هذا بحال واخا هذا الشيء يعني في المجال العادي هذا يعني اطار جديد اللي فيه معايير وفيه طريقه ديال قياس الجوده واعطاء وتكريم الناس الذين فازوا وبرهنوا على ان اعمالهم كلها كانت مبنيه على الجوده في النتائج، ولكن الجوده في البروسيس في العمليه كلها ديال الانتاج من الاول الى الاخير. يعني علاقه بالجوده، القانون اللي تصادق عليه بالامس ديال المعاشات واش غادي ياثر على، واش غادي يكون عنده اثار على؟ بطبيعه الحال، لان كما تعلم انه لما كنتكلموا على الجوده انا ذكرت على ما يسمى بالعمل اللائق، على الاحترام ديال قانون العمل، على المسؤوليه الاجتماعيه، على الموازنه بين الحقوق والواجبات، ومن بين الحقوق الاساسيه اللي هي مكرسه الدستوريه والحق في الحمايه الاجتماعيه. اذا خاص المغاربه كلهم يكون عندهم الحق في هذه الحمايه، وبالتالي في القانون ديال 1915 الذي تم التصويت عليه الذي يضمن يعني حمايه اجتماعيه لفئات المهنيين والمستقلين غير الاجراء والذين يزاولون النشاط الخاص، هذا غادي يمتع واحد الفئه عريضه من المواطنين اللي كانت نقصيه من هذا الحق في الحمايه الاجتماعيه. فبالتالي دون شك انه هذا كيخلق واحد الظروف ديال الاستقرار الانسان حينما يامن على وضعه الحالي، لانه اذا مرض فكاين الحمايه الصحيه او كاين التغطيه الصحيه، حينما يامن كذا على مستقبله، لانه حينما سيصل الى التقاعد ولما كيمشي الانسان للمعاش والسن ديال التقاعد كيولي في وضعيه هشاشه، في وضعيه هشاشه صحيه، في وضعيه هشاشه ماليه اقتصاديه. فبالتالي هذا المعطى ديال التامين الصحي والتامين الاجتماعي هو احد المداخل الاساسيه ديال الجوده كذلك، لانه كيخلي الناس كيعيشوا في ظروف عاديه وكيخليهم الان يشتغلون وهم مؤمنون على صحتهم ومؤمنون على مستقبلهم. فاذا هذا واحد البارامتر كما قلت ديال الجوده، التي فالجوده لا تقوم فقط على